Guys, kembali lagi dengan gue, guys, Om Oji. Urang tahu, hai? Kah balik. Eh, kah hana trok apa? Lama, lama, ya. Berarti peugah, kah? Lama. Itu mau peugah. Berarti atas penilaian Aceh, soe nyang peurintah? Soe peurintah nyan ka peugah kah Prabowo kah? Ha? Bunoe keunan meucukôp Prabowo, ilôn Prabowo, peugah. Ini sebagai jenderal kan? Ka. Jadi ikut perintah, ka, sebagai tentara. Ya, ka peugah kah berarti? Kadang urang Dipeugah. Urang tahu, hai? Kah balik. Eh, kah hana trok apa? Lama, lama, ya. Berarti peugah, kah? Lama. Itu mau peugah. Berarti atas penilaian Aceh, soe nyang peurintah? Soe peurintah nyan ka peugah kah Prabowo kah? Ha? Bunoe keunan meucukôp Prabowo, ilôn peugah. Ini sebagai jenderal kan? Ka. Jadi ikut perintah, ka, sebagai tentara. Ya, ka peugah kah berarti? Kadang urang Aceh. Kadang lé peugah. Bunoe nyang kah peugah, nyang masuk kah. Ikan bunoe ka peugah. Kah masalah. Sabab bunoe meunoe dah peugah. Kupeugah ilôn berarti Prabowo, berarti penjajahan Aceh berarti jih teuh dasar droe nyang hana peurintah. Ka peugah hai kah, Prabowo soe likot jih? Di likot jih Megawati ka peugah, berarti istilah jih ka peugah Megawati nyang yue poh ureueng bak Prabowo. Sedangkan Prabowo watèe Megawati jih ka hana lé. Kon lé jih jenderal. Berarti ya, ureueng inti jih nyang salah. Wiranto. Banyak, banyak Wiranto, ya. Kau Wiranto. Jenderal watèe ka masa nyan, Wiranto dah. Jenderal. Ya, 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 ya. Inoe lé meunoe peugah. Berarti watèe hidup Prabowo, kon Wiranto presiden, yang Prabowo jenderal. Berarti ada nampak, kamu nak wah. Itu bajet, itu bajet Prabowo kon, 1988, ada 1988. Apa itu? Alah, tu presiden yang apa? Soeharto. Soeharto tu bajet Prabowo kan? Iji peugah. Berarti Prabowo dilakukan penculikan atau pembunuhan Teungku ureueng Aceh. Ya, ya, hana peugah penculikan. Ya, penculikannya, penculikannya itu hana peugah. Dan nyang ka peugah ka berarti, nyang ka peugah ka, nyang jajah ureueng Aceh nyoe Prabowo, nyang yue Megawati. Nyang yue ka atas sandi. Nyang peugah bui, nyang deungoe bui. Nyang peugah ka Megawati, ka peugah, Megawati watèe. Hei, betul ya? Berarti lagi. Ya, bukan salah. Watèe lôn peugah, no, berarti kah ka bantah. Ka bantah, kan dengar, ka bantah, no. Dengar, dipeugah. Urang tahu, hai? Kah balik. Eh, kah hana trok apa? Lama, lama, ya. Berarti peugah, kah? Lama. Itu mau peugah. Berarti atas penilaian Aceh, soe nyang peurintah? Soe peurintah nyan ka peugah kah Prabowo kah? Ha? Bunoe keunan meucukôp Prabowo, ilôn peugah. Ini sebagai jenderal kan? Ka. Jadi ikut perintah, ka, sebagai tentara. Ya, ka peugah kah berarti? Kadang urang Aceh. Kadang lé peugah. Bunoe nyang kah peugah, nyang masuk kah. Kadang lé. Ikan bunoe ka peugah. Kah masalah. Sabab bunoe meunoe dah peugah. Kupeugah ilôn berarti Prabowo, berarti penjajahan Aceh berarti jih teuh dasar droe nyang hana peurintah. Ka peugah hai kah, Prabowo soe likot jih? Di likot jih Megawati ka peugah, berarti istilah jih ka peugah Megawati nyang yue poh ureueng bak Prabowo. Sedangkan Prabowo watèe Megawati jih ka hana lé. Kon lé jih jenderal. Berarti ya, ureueng inti jih nyang salah. Wiranto. Banyak, banyak Wiranto, ya. Kau Wiranto. Jenderal watèe ka masa nyan, Wiranto dah. Jenderal. Ya, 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 ya. Inoe lé meunoe peugah. Berarti watèe hidup Prabowo, kon Wiranto presiden, yang Prabowo jenderal. Berarti ada nampak, kamu nak wah. Itu bajet, itu bajet Prabowo kon, 1988, ada 1988. Apa itu? Alah, tu presiden yang apa? Soeharto. Soeharto tu bajet Prabowo kan? Iji peugah. Berarti Prabowo dilakukan penculikan atau pembunuhan Teungku ureueng Aceh. Ya, ya, hana peugah penculikan. Ya, penculikannya, penculikannya itu hana peugah. Dan nyang ka peugah ka berarti, nyang ka peugah ka, nyang jajah ureueng Aceh nyoe Prabowo, nyang yue Megawati. Nyang yue ka atas sandi. Nyang peugah bui, nyang deungoe bui. Nyang peugah ka Megawati, ka peugah, Megawati watèe. Hei, betul ya? Berarti lagi. Ya, bukan salah. Watèe lôn peugah, no, berarti kah ka bantah. Ka bantah, kan dengar, ka bantah, no. Dengar. Klik subscribe terlebih dahulu agar bisa menonton video terbaru selanjutnya. Arahkan jempolmu. Ya, cuma jempol. Subscribe sekarang. Terima kasih, selamat menonton.